Madzulo abwino. Alero Lachisanu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chwaya ndi mzanga Yolene Mponda. Koma poyamba, nayi mitu yake. President Lazarus Chakwera wanenetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitirira. Bungwe la Malawi Law Commission lati posachedwapa lipereka ndondomeko zomwe zikhazikitse lamulo loteteza anthu owulula mchitidwe wakatangale. Ndipo apolisi mchigawo chapakati agwira anthu 6 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration ku Lilongwe. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Atafika pa sukulu ya ukachenjede ya Domasi Takulandirani mu nkhani zathu. President Dr Lazarus Chakwera wanenetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitilira. Dr Chakwera wati utsogoleri wake ndi wodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito zachitukuko zikhale mdera limodzi. Iye wanena izi ku Domasi College of Education ku Zomba atayendera ntchito zachitukuko zingapo. Nayu mtolankhani wathu Mercy Zamawa ndi nkhani yonse. Atafika pa sukulu ya ukachenjede ya Domasi College of Education, President Dr Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera analandiridwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi, nduna zina za boma, akuluakulu a pa sukulu ya Domasi, mafumu ndi ena. Dr Chakwera anayamba kuyendera malo osungira mabuku amakono ndi malaboletale a sayansi omwe awamanga kumene pa sukulupa. Polankhula, mtsogoleri wa dziko linoyu anayamika kwambiri mzinda wa Zomba pa nkhani ya zomangamanga zomwe ati ndi zolimba ndipo zimasonyeza chifukwa cha kuoneka kwake. Iwo anathokozanso ntchito yomanga zipinda zamakonoyi yomwe ati ayigwira mwaukadaulo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatsimikizanso za kufunika kopereka mwayi wa ntchito kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo mu sukulu za ukachenjede monga Domasi College of Education ponena kuti sibwino kuti adzikhala asakugwira ntchito. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikiranso boma la Japan chifukwa chothandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana a chitukuko. Kunena zoona, ntchito za chitukuko mdziko muno ndiye zikugwirika. Ntchito za chitukuko mdziko muno zikutheka. Zikutheka mosayang'ana chigawo komanso mosayang'ana zipani. Izi nzimene zili mu constitution yathu ya dziko lino, kuti Mmalawi aliyense ali ndi ufulu opatsidwa chitukuko. Ndiye zomati ayi, zitukuko zizipita chigawo chimodzi, zimenezo ayi, nzakale, tinathetsa zimenezi chifukwa Malawi mdziko la tonse. Ndiye ngati mukuona kuti zitukuko zoterezi nzofunika kuti tipitirize, kalembera wa mavoti ayambatu mSepitembalamu. Osadzagwa mphwaya, pitani mkalembetse. Voti yanu mtsogolo lanu, voti yanu mchitukuko chanu dera lanu. Ndipo ine nkutsimikizirani kuti na ntchito yobweretsa zitukuko ngati izi kuno ku Zomba ndi madera wonse mdziko muno sindingasiye ndipo sinisiya, chifukwa chitukuko ndi ntchito yomwe inu mdanituma kuti tizichita. Poonjezera apo, President Chakwera walengezanso kuti wayitanidwa ku Germany komwe mwa zina akakambirane nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo za sitima za pa nyanja ya Malawi. Ndipo poyankhulapo, nduna ya zamaphunziro Mayi Madalitso Kambauwa Wirima anati maphunziro ndiofunikira ndipo malo atsopanowa athandiza kulimbikitsa ophunzira kukhala ndi chidwi kolimbikira pa kolejipa. M'mawu ake, kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Yochu Oya, anatsindika kudzipereka kwa boma la Japan popitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Kutsegulira kwa malo atsopanowa pa koleji ya Domasi komanso kuperekedwa kwa sukulu ya ukachenjede ya Nalikule yomwe ili ku Lilongwe kukubwera pa nthawi yomwe boma laonjezera chiwerengero cha ophunzira omwe limatenga pa chaka ndi 26%. Rese Zamawa, MBC, Domasi. Pakadali pano, President Chakwera wati boma lake ndilodzipereka kuonetsetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zinayima m'mbuyomo, kuphatikiza bwalo la zamasewero la Zomba ndi chipatala cha boma cha Domasi, azimalize kuti zithandize kukweza miyoyo ya wanthu. President Chakwera amayankhula izi pamene amayendera ntchito zina zachitukuko ndi msika wa Zomba. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Dr Chakwera anayamba ndi kuyendera msika wa Zomba, komwe anakumana ndi kucheza ndi anthu ochita malonda, ndipo atamva madandaulo awo anawatsimikizira kuti boma ndilodzipereka pothandiza kuti mabizinesi awo aziyenda bwino. Atatha kuyendera malowa, mtsogoleriyo anayendera bwalo la zamasewero la ndalama zokwana 15 billion kwacha. Ntchito yomwe imagwirika mwapang'ono-pang'ono yomanga bwalo lomwe lidzatenge anthu okwana 20,000, Dr Chakwera anati ndiokhutira ndi zomwe waona, ndipo anati ali ndi chidwi chonetsetsa kuti ntchito yomanga bwaloli ithe mwamsanga. Tifuna tione nchakuti chilichonse chimene chayambidwa kuti chithandize Amalawi chisayimikire pa njira, chisayimire pa njira, chimalizike bwinobwino komanso mwaluso labwino. Ndipo tikufuna kuti ife kale timabwera kuno community ground kudzionera mpira. Lero sindikuyidziwanso kuti ground yake ija ndi iti chifukwa zasinthika. Ameya, zikomo kwambiri. Tili mchikhulupiriro kuti mzinda uno, monga mwaona misewu ikusintha, mayendedwe amkati muno, ena amanidandaulira dzulodzuloli kuti zimene mukuchita kuzomba chonde chitaninso kwina, chifukwa kuno tsano kwakhala ngati chitsanzo. Project yomwe mtsogoleri wa dziko linoyo wakhala akufuna kuti ithe, yopititsa patsogolo ntchito za umoyo ndi chipatala cha Domasi. Ndipo iwo atafika pamalopa anayendera zipinda zingapo, kuphatikizapo kochitira ma operation, koperekera mankhwala kwa odwala ndi chipinda chochirirako amayi oyembekezera. Ntchito manga malowa inayamba mzaka zambuyomo 2012. Kumapeto a mwezi uno chipatalachi chiyamba kugwira ntchito popereka mankhwala kwa odwala osagonera pa chipatalapo. Austin Kachipeya, MBC, Zomba. Ndipo mawa President Lazarus Chakwera akayendera ndi kucheza ndi anthu ochita malonda malo onse ozungulira hotela ya Rosaline Beach mdera la mfumu yayikulu Mponda m'boma la Mangochi. Malinga ndi chikalata chomwe mlembi wa President ndi Cabinet watulutsa, President Chakwera akuyembekezeka kukafika kumalowo nthawi ya 8:30 mmawa. Kenako mtsogoleriyu akayenderanso kampani yopanga simenti ya Cement Product Limited yomwenso imapezeka mdera la mfumu yayikulu Mponda m'bomalo. Chikalatacho chamaliza ndi kuziwitsa mtundu wa Amalawi kuti President Chakwera akachezanso ndi akatswiri a zamalonda ku Makokola Retreat ku Mangochi komweko. Mwambo okumbukira yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, malemu Dr Saulos Chilima, uchitika mawa m'boma la Ntcheu. Pali chiyembekezo kuti mwambowu ukachitikira pabwalo la Nsipe Catholic m'bomalo. Mtolankhani wathu Timothy Kateta akufotokoza. Mwambowu ukachitika patatha masiku pafupifupi 40, kapena kuti 40, kuchokera pomwe malemu Dr Chilima adafa pa ngozi ya ndege m'nkhalango ya Chikangawa, pomwe anthu enanso okwana 8 8 adatayanso miyoyo yawo pa 10 mwezi wathawu. Malinga ndi a Joshua Valera, omwe ndi msuweni wawo wa malemu Dr Chilima, mwambowu ndi ofunikira kwambiri ku banja mogwirizananso ndi mpingo wa Katolika, komwe malemuwa adali mkhristu okhulupirika kwambiri. Tsiku limene tidzakhala ndi misa kuyambira 9 o'clock. Tikatha pamenepo tidzapita kukayika nkhata pamanda pamene anagona m'bale wathu. Tikachoka pameneko tidzabwera kuno ku nyumba nkulandira chakudya. Kenaka nkumabwerera aliyense kumene wachokera. M'mawu ake, nyakwawa yayikulu Gwedeza yati ili ndi chikhulupiriro chonse kuti anthu onse omwe akafike kumwambowu akapereka ulemu waukulu kwambiri pokasunga bata komanso posakalowetsa ndale mapempherowa. Ngati mafumu tikuonetsetsa kuti kudzakhale bata, monga olo tsiku la maliro kunalibe ma speech ena alonse ngati achipani. Komanso ife ngati mafumu tamemezana kuti tibwere chifukwa kuti munthu uyu anali ngati mtsogoleri wathu, nkhaniso ya chingoni ngati impi. Ndiye Gomaninso watipempha kuti mafumu osamira lako ndi azinyakwawa omwe tibwere kuti tidzalemekeze nawo mwambo umenewu wa misa. Pamene pa ife ngati mafumu sitingalole kuti pagwiritse ndale chifukwa chakuti ife uno dakalirabe ngakhale Gomani adapenera kuti tionjezeranso ma miyezi 3 kuti tilirebe maliro a mtsogoleri wathuyo, ndiye sitingalole kuti wina ake abweretsenso chisokonezo pakati pa ifeyo ngati kuno ku Nsipe. Bishop Peter Adrian Chifukwa a Diocese ya Dedza ndi omwe akuyembekezeka kukatsogolera misayi. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wanenetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitirira. Bungwe la Malawi Law Commission lati posachedwapa lipereka ndondomeko zomwe zikhazikitse lamulo loteteza anthu owulula mchitidwe wakatangale. Ndipo apolisi mchigawo chapakati agwira anthu 6 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration ku Lilongwe. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Magulu okwana 43 m'boma la Mangochi alandira ndalama zopyola 339 miliyoni kwacha zowathandizira kupititsa patsogolo ntchito zomwe zingatukule miyoyo yawo pachuma pofuna kuchepetsa mchitidwe odalira usodzi pa nyanja ya Malawi komanso Malombe. Bungwe la Food and Agriculture Organization FAO mogwirizana ndi dziko la Malawi ndi lomwe lapereka thandizo la ndalamazi ku maguluwa. Owen Mavula wadza ndi nkhani yonse. Mchitidwe osodza mowirikiza pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina zomwe zili mdziko muno akuti uli ndi kuthekera kochepetsa chiwerengero cha mitundu ina ya nsomba zomwe dziko la Malawi limadalira usodzi ngati njira yopezera ndalama. Mkulu woona ntchito ku nthambi ya boma yoona za usodzi Dr. Hastings Zidana akuti pali chiyembekezo choti izi zichepetsa mchitidwe opanikiza nyanja ya Malawi komanso Malombe kudzera mu usodzi. Panopo chimene tikupanga ife choti anthu amene atapezere zina zopanga kuti asamangodalire kupita pa nyanja, komanso akhalenso ndi zina zopanga. Then chifukwa tikuwapatsa makobidi amenewo, amene ndi ma grants onena kuti awathandize kupanganso ma aukadaulo ena oti apeze chuma chawo, ngati kuweta nsomba pa nyanja pamenepa, komanso kukhala ndi ziweto makomo mwawo. A Molson Thomas omwe ndi wapampando wa mgwirizano wa bungwe la asodzi la Fisheries Association of Lake Malombe and Upper Shire ku Mangochi ati thandizoli libweretsa kusintha pakati pa anthu omwe akhala akudalira usodzi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndalama zimenezi zithandiza kwakukulu kwambiri chifukwa chakuti ifeyo kwambiri kuno timadalira kunyanjako, so nthawi zonse timangoyipanikiza nyanja imeneyi. So kubwera kwa grant imeneyi zitithandizira kuti mwina tione ma ntchito zina kumtundako zimene zingapereke mpata kunyanjayo kuti mwina mwake ite kupuma bwino. Ntchito ya Fisheries Resilience for Malawi Project akuyigwira popititsa patsogolo ntchito yoteteza zam'madzi, polimbikitsa ntchito zina zomwe zingathandize anthu pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Apolisi mchigawo chapakati agwira anthu 6 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya Immigration ku Lilongwe. Mneneri wa dipatimentiyi mdziko muno, a Wellington Chiponde, auza MBC kuti anthu ena omwe amanamizira kuti akufuna thandizo la chiphaso choyendera anagenda ofesizo komanso kuononga galimoto pambali potchinga msewu opita ku ofesiyi. Chief Resident Magistrate Madalitso Chimwaza wayamba wayimitsa kumva mlandu okhudza mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary kufikira Lolemba likudzali pa 22 Julayi. Woyimira banja la Abushiri pa mlanduwu, a Nelin van d Hiver, Lachisanu anasewera makanema awiri okamba zokhudza mlanduwu, kenako ndikumafunsa mafunso mboni ya boma Asibongile Nyathi kutengera ndi zomwe zinali mu makanema awiriwo. Malinga ndi a Van d Hiver, anasewera makanema awa mwazina pofuna kudziwa ngati mboni ya bomayi inachita kafukufuku okwanira okhudza zomwe zinali mu makanemawa. Wapona Kita ndi mmodzi mwa maloya oyimira Abushiri. Kwa lerolo timasindikiza kwambiri pa section 6 ya Extradition Act. Paja mukumbukira mboni yawowe pamene imabwera kunoko imanena kuti ife tingobwera chifukwa actually chifukwa chimene anabwesa mboni imodzi nchoti amafuna azangoyankhapo za section 6 ya Extradition Act. Section 6 ya Extradition Act ndi chamakamba kuti khoti sililololedwa kutumiza munthu ku dziko lakunja kuti akayankhe mlandu ngati zikuoneka kuti kunjako sikukakhala chilungamo, fair trial, chamati fair trial, okay? Ndiye kwa lero I think timaonesa ma video kusonyeza kuti zinthu zimene zikuchitika ku South Africa ko, even iye pamene amabwera ku Malawi kunoko, he came out in the open pa TV kusonyeza zifukwa zimene wathawira ku South Africa ndi zifukwa zoti ku South Africa ko sakalandirako fair trial. Ndiye ngati khoti lili ndi umboni oterowo kuti salandira fair trial ku South Africa, I think tinaonesa kuti pali zinthu ngati chipembedzo chake, ECG, panali anthu oti amadana naye chifukwa cha mmene amalalikira ku tchalitchi kwakeko, zinthu za nationality, xenophobia. I think munaona video ya zokhudza xenophobia. Section 6 kumakamba zinthu zimenezozo, fair trial. Ndiye tisiya manja mwa khoti kuti ikaonekera zimenezozo, pali guarantee yoti akalandira fair trial ku South Africa. Ndipo Dziko ndi Anthu Malunda ndiyemwe akuyimira boma pa mlanduwu. Monga mukudziwira, tikuyeneka kumaliza pa 23. Tikuona ngati zitheka, komanso mwaona kumapeto kuja tinapempha abwalo kuti atiganizirebe kuti ngati kungavute tizafike mpaka tsiku Lachitatu. Avomera kuti zimenezo zioneka, koma ndithu avomereza kuti ndizotheka. Amalawi ayamba kuchita bwino posunga ndalama zawo ku banki pamene chiwerengero cha chuma chosungidwa ku mabanki chayamba kukwera. Imodzi mwa banki zomwe chiwerengerochi chakwera ndi ya NBS. Chiwerengero cha ndalama zosungidwa ku banki chakwera ndi 43% mchaka cha 2023. Zambiri mulipoti ili. Pamene kampani zambiri zachuma zikulimbikitsa ntchito zokweza chiwerengero cha anthu omwe amasungitsa ndalama zawo ku banki, mabanki ena akulimbikitsa anthu kuti azisunga ndalamazo. Pachifukwa ichi, zotsatira za momwe banki ya NBS yachitira mchaka cha 2023 zasonyeza kuti ndalama zomwe anthu amakasungitsa ku banki zinaposa 500 billion kwacha, ndipo mchakachi kampaniyi yapanga phindu la ndalama zoposa 29 billion kwacha. Mkulu wa zachuma ku bankiyi, a Ernest Tembo, ati izi zikusonyeza kuti anthu ayamba kumvetsetsa kufunika kwa kusungitsa ndalama ku banki. Azatithandiza kwambiri chifukwa mwina tikabwerera kumbuyoko pang'ono, mukamaona mmene ma deposits amene timakhala nawo Timatenga ma deposits okwera mtengo amene timatenga amene kuma fund managers ndi kwina ndi kotero, koma chifukwa chokuti ma deposits a chaka chatha ambiri amachoka kwa anthu ngati inu ndi ine amene ogwira ntchito, ya, ndi zimene zatithandiza kwambiri kuti tipange profit yambiri, makamaka chifukwa cha ndingati the cost ya I'll say interest cost ya interest imene timapereka pa ndalama zimene timatenga kwa anthu ngati inu zimasiyana ndi zimene timatenga ku ngati ma pension funds ndi ena ndotero. Mmodzi mwa anthu omwe ali ndi umwini mu banki ya Brian Kampanje ati izi zikusonyeza utsogoleri wabwino pa ndondomeko za ntchito. Kunyadiritsa komanso zopereka chiyembekezo kuti kampani imeneyi ikuyendetsedwa bwino, ndipo angakhale amene angalembe mabuku ayenera kuyikamo kuti kampani ngati ikuyendetsedwa bwino ndi anthu oyenera, kampani imachita bwino. Muchizungu timati leadership and corporate governance. Zimene zitazoona bwino kwambiri mu NBS Bank, ndipo ndife osangalala kuti dividend imene ikuperekedwa, yaperekedwa chaka chatha 14 billion, ndipo chaka chinonso kukuoneka kuti kuperekedwa dividend yochulukirapo. Ndipo osangalala kuti NBS ikuchita bwino ndithu. Pakadali pano kampani zambiri zikupitiriza kukhazikitsa njira zolimbikitsa kusungitsa ndalama ku banki ndi kutenga nawo gawo pa ntchito zobwereketsa ndalama. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Akuluakulu oyendetsa kanema wa Azam ati tsopano aonjezera masewero a mpira wa miyendo pa kanemayi. Poyankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu a Prince Mwanamanga ati kuyambira mwezi wa mawa akhala akuonetsa ligi ya maiko a Italy, Spain komanso masewero a muchikho cha Carabao. Pakanema wa Azam pamapezekanso MBC TV komanso MBC 2 on the go. Tizakudziwitseni za content imene tabweretsa kumene, komanso ma leagues ena ampira amene tabweretsa pa Azam TV. Tabweretsa Carabao imene tinalibe last season, komanso Serie A imene tinalibe last season ndi La Liga. Tapanga zimenezi chifukwa cha zopempha za ma customers athu amene amafunira ndi zinthu zomwe amafuna kuti titakhala nazo pa ma decoders athu. Tili ndi ma series atatu pakanali panopa. Poyamba tinali ndi ma series awiri, koma tinawonjezera chifukwa kuti ma customers ambiri amafuna content ambiri yoti imakhala mchichewa, ndiye tinawonjezera kuti at least kanthawi kamene koko tizikhala ndi ma series okwanira kuti ma customers azikwanisa kuonera pa kanthawi koseko kuyambira 6 mpaka 9. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wanenetsa kuti ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika m'madera onse a mdziko lino zipitirira. Bungwe la Malawi Law Commission lati posachedwapa lipereka ndondomeko zomwe zikhazikitse lamulo loteteza anthu owulula mchitidwe wakatangale. Ndipo apolisi mchigawo chapakati agwira anthu 6 6 powaganizira kuti akukhudzidwa ndi ziwawa zomwe zinachitika ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration ku Lilongwe. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Mnali ndine Aida Chiwaya ndi mnzanga Yulinle Mponda. Tsalani bwino. Madzulo abwino kwa nonse. Nyengo yotentha imakhala poti masana amada ambiri koma